Dalem kubur selapuqne terimaq sikse. Lamun beramal jahat leq dunie, lamun beramal soleh leq dunie, nikmat kubur terimaqne senantiase. Coba sila. Sai juaq amal bagusne beratan, dalem sorge taoqne mauq pembalesan. Sai juaq amal jahatne beratan, dalem nerake taoqne mauq pembalesan. Dan yang tiang muliakan, banggakan juga tokoh agama, tokoh masyarakat, mamiq-mamiq tiang, bapak-bapak, ibu-ibu, sami jamaah pengajian yang insya Allah selalu dalam lindungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan pelungguh pelinggih tiang selalu istiqomah, nggih. Sengaq malaikatul maut niki ndeq nanteh pelungguh pelinggih tiang jaq istiqomah julu ampun jam bait umur. Nggih, al mautu la yantazirul istiqomataka. Mate niki ndeq nanteh pelungguh, wateh, abe pacu ngaji julu ampun te bait umur maeh ndeq. Laguq adeq saq pelungguh pelinggih tiang, wastaqim wantaziril maut. Istiqomah bae julu, ngaji pacu, jaq danteh mate doang, masih juaq, nggih? Jaq danteh mate, selapuq niki camat doang, kan? Selapuq jaq mate. Nah, niki, leq atas dunie niki memang ye taoq tejaq pacu-pacu beramal. Laguq nggih, aran ke leq dunie taoq tebegawean. Amun secara agama, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza, faman lam ya'mal hina nadima huna. Leq dunie niki ye taoq te ye beramal, lemaq to leq alam akhirat taoq te mauq balesan. Sai ndeq mele beramal soleh leq atas dunie niki, lemaq to leq alam akhirat taoq nyesel. Nauzubillahi min nyesel lemaq to. Karena ma min ahadin yamutu illa nadamah. Ndeq naraq sopoq pun manusie mate niki selapuq niki dalem keadaan nyesel. Selapuq nyesel. Tuan guru mate nyesel, saq pacu nyesel, napi lagi saq ndeq pacu. Sahabat bertanya, "Wa ma nadamatuhu ya Rasulullah?" Mbe ke ape ke napi saq nyeselan? "In kana muhsinan." Wa qala, "Lima lam azid?" He, laeq amun dengan saq jari dengan pacu, lamun jari dengan saq pacu ngaji, dengan pacu beramal, ndeh. Napi ongkat kenyeselan to? Maka ndeq lueqan gamaq piran. Maka ke ndeq pacuan gamaq laeq, unin. Ndeq ne penyesel pacu jaq. Nyesel ndeq lueqan. Laguq lamun in kana musian, dia berkata, "Lima lam atub." Laeq unin engke kemaseh teicanin irup. Laguq jari dengan lengeq, laguq maka ke ndeq jari dengan bertobat. Maka ndeq jari dengan bertobat. Nauzubillahi min zalik. Awinan niki, mudah-mudahan pelungguh pelinggih tiang selalu istiqomah di dalam kebaikan, lebih-lebih di dalam pengajian. Amin ya rabbal. Selanjut salawat masalam sekediq tiang mukadimah niki soal karing sekecet. Karing 20 menit. Selanjutnya salawat ma'assalam bareng-bareng aturan terhadap junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita bersalawat malik nggih. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, alaika, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika, layu-layu daun sedie mun kebangoq sirah jang eat pacu-pacu leq daun dunie, jari sangun teleq akhir. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Bau buaq eleq dermaji, beli saman eleq sempoje, sai juaq siq pacu ngaji, jan selamet tame sur. Ya Rabbi, salam alaika, ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika, beli pecel eleq rembige, beli sate eleq sesele, sai saq macel leq daun dunie, lemaq mate tao celake. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Segar. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan pembacaan selawat nike, pelungguh pelinggih dan tiang teicanin side Allah Subhanahu wa Ta'ala syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yaumil akhirah yang terkenal dengan syafaatul uzma. Berkat selawat, segala kesusahan pelungguh pelinggih dan tiang diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat selawat, utang pelungguh ada saq kelunasan. Amin ya rabbal. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah. Leq kesempatan mangkin niki baru araq request. Terequest ke tiang, jari suruq tebahas masalah hijrah dan atau tahun baru kance haji. Kelueq niki laguq waktu tiang karing 9 menit. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah. Karing semendaq, karing semendaq tahun baru hijrah. Tahun baru hijrah 1447 Hijriah menuju 1448 Hijrah. Intinya adalah hijrah niki, Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah. Secara napi aran lugawi jaq pindah, nggih, pindah. Tapi secara syariah atau istilah tahwil min makanil wahidi ila makanil akhar. Pindah dari tempat yang satu ke tempat yang lain. Namun ulama berbagi, nah, hijrah niki menjadi tiga macam. Telu macam. Pertama hijrah qauliyah. Kedua hijrah fi'li. Ketelu hijrah qalbiyah. Ndeq biyah. Biyah, biyah, biyah. Pertama hijrah qauliyah. Pindah dari perkataan kata-kata yang tidak baik menuju kepada kata-kata yang baik. Onas ndeq pacu zikir, pacu tezi. Onas ndeq pacu bersolawat, pacu bersolawat. Onas tegirang gibah, engkah tembegi. Onas demen osan batur, mentel. Hijrah qauli, hijrah qauliyah. Nggih, ndeq pacu ngaji, pacu raosan ba. Ah, ndeq ni timbang, ada saq timbang, oh, nanti batal, telang pahala telang pahala ngaji. Bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binni." Nah, segala amal ibadah tiang pelungguh sami niki napi aran tergantung niat. Langan bale gedeng pelungguh pelinggih de tiang niat lumbar ngaji lillahi ta'ala. Nawaitu an atlubal ilma min beran Gili Genting, min Gawah Pudak, ila napi aran? Darul Quran. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Sajak kayak lalu ngaji, aku bersahaja jak lalu ngaji. Langan gedeng pelungguh, jok Darul Quran karena Allah Subhanahu, nenten karena lain-lain. Aku bapak-bapak tiang lain-lain misal anu enjak. Araq ruan bebalu jeneng genehan, ruan tu. Temen tengaji ni. Ah, niki jaq iya mawon lawan. Karena Nabi, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulahu, fa hijratuhu ilallah wa rasulahu. Wa man kanat hijratuhu ila dunya aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi." Bahasa dalam kitab Arba'in Nawawi niki juga ada dalam kitab Riyadus Shalihin. Napi sai-sai hijrahna karena Allah dan Rasulnya, maka dia tentu dia akan mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq sebaliknya, sai-sai niat lalo hijrah jok mbe pun lain, li dunya, karena dunia, aw imra'atin yankihuha, atau araq cewek yang mele taksir. Ha, niki aw imra'atin yankihu, yang mele nikahin, yang mele kawinan, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Maka hijrahnya jok tu, iya wajar mau lemaq, dan mau ilmu. Mau bebalu. Lueq bebalu mangkin ina. Oleh bale laguq. Mangkin lueq merariq, lueq beseq. Lueq beseq, astagfirullahalazim, mentiang. Angkaq amun saq merariq ndeq, saq anu lalo mangkin saq merariq niki musim dingin mangkin. Musim telih. Baru niki ya, tiang telat mule, ya, bejulu mule dateng. Laguq tiang inggasan julu niki pisaq leq bale. Kupoh tiang. Nah, niki korban perasaan doang lueq. Ndeq saq lueq korban sampi bembeq. Nggih. Demen beseang baru entalaq sekeq terusan, masya Allah, selapuq sine jauq leq bale. Nggih. Antong-antong cobek sepeleng kote nun jauq, nggih, uleq. Kemadean araq ndeqman tejauq uni nene antong cawet semame. Sekijang, ini seterak. Nah, niki lemaq, nah, niki sebenar dendeq man lalo julu masih kanggo Masih ndot, ndot, wah, lebih balik laguq amun care ite nggih jemen beseang, coy, biret, wah, tie teseang unin seno. Laguq sebener ndot, wah, julu to. Ha, mames bukul bila perlu. Nyengke seang masih edah niki. Ukuran ada masih bau teserioq kanggo ne serioq impeng. Adeq saq aruruq. Adeq saq rujuk. Angkaq, aduh, amun jaq lalo jejelap mele beganti. Ndot to, muye dot kadu tangkong-tangkong saq seksi-seksi no. Ya. Nah, ya, ketie dot kadu no. Adeq jelap, oh lah, burung jarin sugul. Burung pede beganti. Ya, daun seksi-seksi tu no. Adeq jelap tulak malik. Ni jemen wah jauq ne to due kijang, telu kijang jaq balin, jemen telu jelo, rujuk malik. Malik entulakan saq sekijang due kijang. Seseterek niki, kan ndeq perepot diriq. Nah, niki masih talak rej'i, masih kanggo tulak. Laguq sebener dendeq ono keluarge saq leq balen niki gubok saq ndeqne tao beseang payu tetaq. Seakan-akan apa? Seakan-akan napi aran menebarkan aib sendiri jari. Selapuq taoq jari gubok saq leq taoq nie niki. Laguq aran care tite. Wah, tie jaq duan teseang. Mun ndeqne mele uleq, biret lalo teseang. Ngene. Lah sengaq nie biuran diriq teseang. Dendeq man julu. Nah. Masya Allah. Nah, niki ie masih korban perasaan. Lueq korban perasaan. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah. Nah, niki ate, nah, maraq base nem kerah baru niki. Ate niki juga. Nah, ie teparan juga masuk kepada hijrah qalbiyah. Hijrah qalbiyah niki ate niki tepeririq. Ono selalu suudzon jaq batur, ono selalu prasangka buruk jaq batur, pindah adeq saq engkah berprasangka buruk. Engkah berprasangka buruk karingan. Sengaq kembeq ie teparan hijrah niki masih hijrah qalbi, karingan amun anu niki mbe-mbe care hijrah qalbiyah niki, niki care niki sering-sering datang ke majelis taklim. Karena Nabi, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Fathur Rabbani bebase, "Annal qalba la'arad." Karena ate niki ini engkaratan, maraq misal besi niki kene siq aiq. Ini engkarat. Wa inna jala'uha, dan jari pengkilat, jari skincare napi aran. Nggih, skincare ate niki napi? Dalil Quran, bace Quran, wa zikrul maut, lueq-lueq inget, wa hudurul majlis. Wa hudurul majlisil ilmi. Hadir leq majlis, insya Allah kilat aten. Insya Allah menah aten, mandur, menah tandur niki ate niki, insya Allah menah ate niki, insya Allah bagus. Sehingga ate niki basen ulama tasawuf ibarat penginget. Ie sebut penginget. Lamun bagus penginget, bagus pengengat. Lamun bagus pengengat, bagus penganget. Silaq lamun ndeq bagus penginget niki, ate niki, ye ndeq bagus pengengat. Dengan senyum paran, dengan nyebel. Lamun wah bagus penginget niki, bagus pengengat, masya Allah, insya Allah bagus penganget. Timaq-timaq tengupi sedaq teku, napi aran, ambon kulup, apalagi ente goreng, nggih, maiq doang. Laguq lamun kembe, lamun kerukut penginget niki, ate niki, timaq anjaq kupi besedaq isiq napi pun martabak ndeq maiq. Sengaq kembeq atene ie sakit. Atene ie sakit. Sengaq ate saq sakit niki, sengaq ie pembase ulama juga baru baq sampun sugulan sakit, qalbun salim niki araq teparan qalbun marid, qalbun mayit, qalbun khashi'un, qalbun salim. Qalbun mayit, ate saq mate, berembe-rembe entan ie teperinget, berembe-rembe entan tanu dembe tame. Ndeq bau peraq tame peringet, ndeq bau tuit, tetenyaq lalo ngaji, ndeq bau tuit. Nah, laguq lamun kalbon marit niki masih sekat, tame peringetan masih. Napi pun care batur, ndeq niniq kenaq. Ndeq niniq kenaq sengaq ate nyegen sakit. Ie teparan kalbon marit. Laguq araq harepan jaq sembuh, maraq ibarat awak niki, kalbon marit niki, ate sakit niki maraq ibarat awak saq sakit. Awak nyegen sakit, napi pun jaq tejauqan, ndeq niniq maiq. Nyengken tesakit leq rumah sakit, maraq aran, tejauqan isiq jamaah misal niki, apel, manggis, silaq ndeq bau tame, saq tuoq, saq nunggu. Nggih, seren gemol saq nunggu, saq sakit seren payah. Ah, niki sengaq nyegen qalbun khasyi'un, ate saq nurut maraq pelungguh pelinggih de tiang saq nunduk niki selalu ngaji, wa qalbun salim, ate saq selamet, itulah yang disebut maraq basen sanak Tuan Guru baruq niki. Napi aran, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada saat itu, tidak ada yang memberi manfaat anak dan juga harta kecuali ate-ate pelungguh pelinggih de tiang saq tebeng selamet siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qal, napi kemudian, hijrah fi'liyah, jam pire? Hijrah fi'liyah, hijrah fi'liyah niki adeq saq kembe, adeq saq pindah langan pegawean saq lengeq jok pegawean saq solah. Ndeq wah kulu kenaq pegawean. Muah saq lumbar ngaji. Teperingat isiq Ayahanda Al-Mukarram dan Guru Mun'am langsung ne sadar. Nah, ie taoqn mauq hidayah Allah Subhanahu, mentelah ne gawe pegawean saq lengeq nu. Maka niki juga disebut dengan hijrah. Hijrah. Napi? Hijrah fi'liyah. Sengaq lamun pegawean leq atas dunie niki solah, lemaq to alam akhirat juga solah yaq tedait. Napi base nekan Kiai Masmirah niki? Ie pinjek, ie penjait, ie pete, ie dait, solah tegawe, solah te, lengeq tegawe, lengeq te. Enggak bae coba anu da amalan saniki. Ai. Nggih, sama niki. Sengaq lamun wah leq dalem kubur, selapuq saq lengeq, nah, base niki mase napi aran syair Najmul Huda karangan Abah, Syekh Abhar Muhyiddin, napi base, dalem kubur selapuqne terima siksa, lamun beramal jahat leq dunie, lamun beramal soleh leq dunie, nikmat kubur terimaqne senantiase. Coba sila. Sai juaq amal bagusne beratan, dalem sorge taoqne mauq pembalesan. Sai juaq amal jahatne beratan, dalem nerake taoqne mauq pembalesan. Due bande anak jari selapuq, gine nulung jelo sino ndeq araq gune. Ilmu amal tesiq bagus leq dunie, ie doang teandelang nulung ite. Tetu niki. Ah, niki, solah gawe di atas dunie, dalem kubur mauq nikmat. Solah gawe di atas dunie, di akhirat mauq sorge Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu amal saq gawe di atas dunie, ie doang yaq teandelang jaq nulung pelungguh pelinggih de tiang. Ilmu saq mauq dale abah, ilmu saq mauq dale sanak tuan guru baruq niki, mudah amalan. Tapi lagi nemu inget mudah amalan. Alhamdulillah, iya wah tulung. Eh, dendeq repot kamu. Inan Faizal, dendeq repot bejawab. Aku bejawab pun. Man rabbuka? Allahu Rabbi. Oh, tenang, tenang, tenang. Laguq mun ndaraq ilmu amal juga mah dateng masih amal niki. Amal saq lenge niki dateng leq dalam kubur. Amal saq solah dateng. Amal saq lenge niki menjelma menjadi hamba Allah yang sangat mengerikan. Dari matanya keluar nanah bercampur darah, dari hidungnya sugul darah bercampur darah, darah bercampur nanah, dengan kentok sugul darah bercampur nanah yang baunya andeq leq atas dunia, lau sekiranya leq atas dunia taoq niki, la sa'iqan nas, selapuq manusia langsung palang siq ambun. Ye, jaq rapet jaq kapong, ye, nu dengan saq begawean denge nu. Cuma jaq kapong, eh, dendeq rapet jaq aku, unin. Napi unin amal saq lenge niki, ya habibi, eh, kekasihku, laeq leq atas dunia, kedemen oleq aku, maka nani ndeq mele rapet oleq aku. Nah, niki, nah, awinan niki, ya, rakyat maraq basen, Mas Mirah saq baruq niki, ye pinje, ye penjaq, ye pete, ye dait. Nah. Nggih, sekejap-sekejap niki, nggih. Maksud tiang, masalah hijrah sekediq, mangkin haji sekecut. Araq sekediq, araq sekecut. Ya. Nggih, iya bahasa. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah. Kemudian masalah haji niki memang luar biasa. Mudah-mudahan pelungguh pelinggih tiang bisa haji dan umrah. Wiq niki tengah laksanakan piaran Lebaran Idul Adha, Lebaran Korban, sebagian mengatakan Lebaran Haji, unin. Mudah-mudahan teicanin pelungguh pelinggih tiang, teicanin melaksanakan ibadah haji dan juga intin adalah bagi yang melaksanakan ibadah haji. Pertama, saq paling teutamakan adalah peririq ate angen. Peririq niat. Peririq niat. Dendeq niat macem-macem. Niki araq tu kele bale timuqan sibat tao. Mauq je berhaji nane jari ni, alhamdulillah, une kejaq berhaji nane bau neluiq ada ngejaq pesilaq aku ni. Ketopong putih une jelap de pesilaq. Lamun ketopong bidang jarang bae mauq pesilaq arwah. Lain-lain doang. Burung mauq nilai haji. Haji mabrur itu burung ne mauq. Amun mauq nilai haji mabrur, Allah akan membalasnya dengan surganya. Namun mabrur itu dibagi menjadi tiga, bahasa Nabi, mabrur qablal haj, mabrur indal haj, mabrur ba'dal haj. Mabrur ndeqman haji, ndeqman haji, ndeqman laksanakan ibadah haji. Langan mangkin ie pacu ngaji, langan mangkin pacu lumbar salat berjamaah, bagus tata keraman, caren berucap, caren bertingkah laku, jok batur bagus sampe napir lumbar haji. Begitu pun nenten anu sampe ne uleq ba'dal haji, sampe ne uleq haji, sirin meningkat ketaatan jok Deside Allah Subhanahu. Nah, niki baru mabrur. Baik mabrur qablal haji, baik mabrur indal haji, maupun mabrur ba'dal haji. Araq sopoq niki melet lalo berhaji, nggih. Melet lalo berhaji. Ampun bedoe di dalam bale, harus kecet gati. Ampun bedoe cerite saq niki dah. Abah sedioq jam niki, alamat niki. Ha? Napi angkat bedoe dari dalam bale dan taoq senine leq mudi. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan uang sepeti jari ongkos naik haji, sisanya untuk kawin lagi. Padahal ndeq ne bani ye leq senine maraq tiang. Amun abah dengan wah, luar biase, ye jaq mule jaq maraq meno. Napi ini seninem kepak kotak lah kamu ni. Bengah kedoe enggak kuni uni, susah. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikan suami kami daripada dia kawin lagi. Sakitnya itu di sini. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, alhamdulillah nggih.